لا إله إلا الله، محمد رسول الله. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. Дала Къуръан чохь боху: بسم الله الرحمن الرحيم. قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين. Баккъалла Делера нур деа шуна, хӀума билгалдеш хила долу Къуръан деа шуна, боху Дала. Баккъалла Делера нур деа шуна бохучун маьӀна, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и веа шуна боху маьӀна ду цуьнан. Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, нур деа шуна аьлла Дала цӀе яьккхина Къуръан чохь. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, нур хилла дуьнен чу веана дела, нур хилла дуьнен чохь лаьтташ волу дела, цуьнан нуьрах Дала сийлахь хила долу хӀуманаш дерриш а хьа а кхоьллина дела. Ӏайшате хаьттира, вай Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан гӀиллакхаш дийцахьа аьлла. СаӀд ибн ХӀишам бохуш хилла иза, имамул ГӀазаличо далла а до иза. ТӀаккха Ӏайшат, Дела реза хила цунна, тӀаккха цунна а, цуьнан дена а Дела реза хила, тӀаккха цуьнга хаьттира ша, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан гӀиллакхаш дийцахьа шена аьлла. فقالت, цо элира: أما تقرأ القرآن؟ Къуръан ца дешна ахь, элира цо. قلت: بلى, дешна ша, элира ша. قالت, элира Ӏайшас, Дела реза хила цунна: كان خلق رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم القرآن. Оцу Делера салават-салам хуьлда, Делан элчан гӀиллакхаш дара хьуна дерриге а Къуръан. Оцу Къуръан чохь Дала даза мел дина долуш долу, сийлахь мел дина долуш долу, дӀадоссийна долуш долу дерриге а хӀума шеца долуш, оццул чӀогӀа тӀаккха кечвина хилла-кх Дала вай Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, нахаца цуьнан гӀиллакхаш дагардо цара, حسن المعاشرة, нахаца эр, нахаца тӀаккха вахар, нахаца лелош долуш долу гӀиллакх, нахаца хьалагӀаттар, охьахаар, цаьрца деш долу къамел, цаьрца лелош долу хӀума, царна дика дерг дӀакхачадар, уьш вочу хӀуманах ларбар, вай Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и хаза долуш вара иза. وكرم ولين الجانب, тӀаккха агӀо кӀеда болуш вара иза, кӀеда-мерза вара иза. وإطعام الطعام, шен йолуш йолчу хӀуманах яа хӀума яош вара иза. وإفشاء السلام, тӀаккха салам-маршалла даржош вара иза. وعيادة المريض المسلم, тӀаккха бусулба саг, цомгуш саге хьажа воьдуш вара иза. برا كان أو فاجرا, дика саг хилла иза и цомгуш верг, я дика саг а воцуш, я къинош деш стаг хилла иза, цуьнга а хьажа воьдуш вара иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, нахана юккъахь машар бар, тӀаккха нахаца лелош долу гӀиллакх, шина ден барт бар, комаьршо, сийлалла, тӀаккха шена хилла йолуш болу цатам дӀахьулбар, оьгӀазло дӀахьулъяр, нахана къинтӀера волуш хилар, къинош ларлуш хилар, мел кӀезиг долчунах хьо ларвеш хилар. ТӀаккха хаза хила долуш долу гӀиллакхаш Дала шена чохь гулдинарг ву-кх вай Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан асхьаб хилла МуӀаз бохуш. Оцу МуӀаз дуьйцу иза: أوصاني رسول الله صلى الله عليه وسلم. Делера салават-салам хуьлда, Делан элчано весет дира шега: يا معاذ, элира цо, хӀай МуӀаз, أوصيك باتقاء الله. Весет до-кх ша хьоьга Делах кхерарца. وصدق الحديث, хьех дийцаш долу хабар бакъдерг дийцарца, харцдерг ца дийцарца. والوفاء بالعهد, хьех дагадо аьлла, хьех аьлла долуш долу хӀума кхочушдарца, чӀагӀо кхочушъярца. وأداء الأمانة, хьайна тӀедиллина долуш долу аманат, хьох тешна долуш долу хӀума и кхочушдарца. وترك الخيانة, ямартло йитарца, ямартлонах хьо ларваларца. وحفظ الجار, лулахо ларварца. ورحمة اليتيم, боберех къахеташ хиларца. ولين الكلام, къамел кӀеда-мерза долуш, хаза долуш хиларца. وبذل السلام, салам-маршалла луш хиларца. وحسن العمل, болх хаза болуш, Ӏамал хаза йолуш хиларца. وقصر الأمل, иштта дуьнен чохь дуккха а ваьхна, оккхул болх бийр бу ас бохуш, хьайн сатийсар дах ца дан, тӀаккха дах ца деш иза дацдарца. ТӀаккха ولزوم الإيمان, даимана Делах тешаш хиларца. والتفقه في القرآن, Къуръан чохь долуш болчу балхах кхеташ хиларца, цу тӀехь къахьоьгуш хиларца. وحب الآخرة, эхарт дезаш хиларца. والجزع من الحساب, кхана къематдийнахь Дала барт хоттург хиларх кхоьруш хиларца. وخفض الجناح, агӀо охьатаӀош хиларца. وأنهاك, ша нахью а до хьуна, ша ма де олу хьоьга, элира бара цо, тӀаккха, أن تسب حكيما, кӀорге йолуш волу саг, хьикмат долуш волу саг, тӀаккха Ӏилма долуш волуш волу сагана яппарш ца ярца. ТӀаккха цунна цатам ца барца. أو تكذب صادقا, бакълуьйш волуш волу саг харц ца варца. أو تطيع آثما, тӀаккха къа деш волуш волу сагана муьтӀахь ца хиларца. أو تعصي إماما عادلا, нийсо еш волуш волу имамана, тӀаккха Ӏеса хиларах нехь до ас хьоьга, цунна Ӏеса ма хилалахь. أو تفسد أرضا, латта букъ тӀехь бохам ма белахь, бохам барах нехь до ас хьоьга, тӀаккха бохам ма белахь аьлла, иштта элира цо. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, и тӀеюьйхира цо: وأوصيك باتقاء الله, весет до ша хьоьга Делах кхерарца. عند كل حجر وشجر ومدر, хӀора тӀулган гергахь, хӀора хенан гергахь, хӀора гӀамарна гергахь. وأن تحدث لكل ذنب توبة, тӀаккха айхьа хӀора къа мел до, оцу къан тӀехьа сиххе Деле гечдар доьхуш хиларца. ТӀаккха весет до ша хьоьга аьлла, فهكذا أدب صلى الله عليه وسلم, иштта элчано, Ӏалайхиссалату, гӀиллакх Ӏамийна, عباد الله, Делан лайш. ودعاهم, кхайкхина цо уьш, إلى مكارم الأخلاق ومحاسن الآداب, сийлахь хила долуш долу, нуьре хила долуш долу гӀиллакхашка а, хаза хила долу гӀиллакхашка а. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо аьлла-кх: بعثت، إنما بعثت, вахийтина-кх ша, аьлла-кх цо, لأتمم مكارم الأخلاق, ша кхочуш а дан сийлахь хила долуш долу гӀиллакхаш. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оццул гӀа а хьоьгуш, цо кхайкхина хила долуш долуш бусулба динах. Ах, тӀаккха, حسن الخلق نصف الدين. Ах динна хаза хила долуш долу гӀиллакх ду шуна, аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха цунна хаза хила долу гӀиллакхаш вай дагардахь, тӀаккха вай дагдаийта цхьа дош, вай дагдаийта цхьа болх. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Маккахь Ӏе ца вуьтуш, тӀаккха Маккахь цунна йина хила йолуш йолу гӀело, цигахь и собаре хилар. КаӀбатан уллехь сужуде вахана а волуш, Абу ЖахӀил-гӀара букъ тӀе яйина цхьа йоккхачу эмкал чуьйраш йоьхкина. Ибн МасӀуд дуьйцу иза, Дела реза хила цунна, сужудехь, элча, Ӏалайхиссалам, сужудехь а волуш, букъ тӀе чуьйраш йоьхкинера цара цунна. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха сужудера юха ца вогӀуш, сужудехь лаьтташ вара иза. Чуьйрашна дӀаяха ницкъ ца кхочуш вацара иза, хӀунда вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цул чӀогӀа саг ца кхоьллина Дала дуьнен чохь. Ницкъан цул деналла долуш саг ца хилла, цул чӀогӀа Делах кхоьруш верг ца хилла, цул чӀогӀа Дела везаш верг ца хилла, цул чӀогӀа собаре верг ца хилла. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна чохь гулдина ду Дала дерриге сипаташ. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, сужудехь хилла-кх иза. Урамашка юккъехула иштта хьан ден букъ тӀе чуьйраш йоьхкина хьуна аьлла, и дош хьа а хезна, елха а йоьлхуш, едда йогӀуш ПетӀамат яра, Дела реза хила цунна. Ма йогӀура тӀекхетта, дӀакхуьйсира цо тӀера чуьйраш. И чуьйраш дӀа а кхийсина, оцу Абу ЖахӀил-гӀарна яппарш йира цо. Сужудера юха а вирзина, ламаз дерза а дина, вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьхьал ши куьг хьала а лаьцна элира цо: «ХӀай везан Дела, — элира цо, — хӀара Абу ЖахӀил-гӀара». ЦӀераш яхира цо церан. ТӀаккха ворхӀанна цӀе яьккхира цо церан, йош хьоьга дӀабелира ша. ХӀара хьоьга дӀабелира ша, везан Дела, хӀаллакбе ахь йош, аьлла. Уьш дӀалуш шен лере ма хезара, элира Ибн МасӀуд. Оцу Бадрунгахь тӀом бинчу хенахь, охьакхийсина Ӏуьллуш йолу бехчалгийн дакъанаш санна, и цо дӀавелла волуш волу ворхӀ велла Ӏуьллуш ма вара, элира цо. ТӀаккха юха а вирзина, шен йоӀ ПетӀамате элира элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ма елхахьа, ПетӀамат», — элира цо. «И вай Дела оцу хьан дена гӀо даг долуш ву хьуна, ма елхахьа, ПетӀамат», — элира цо. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу тайпана собарца, ша мел собаре волуш ву, ша мел чӀогӀа къинтӀера волу, Ӏаламна дӀагойтина Дала, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна эшначу хенахь гӀо а деш, тӀаккха муьлхха болуш болу, цунна толам дӀа а лур болуш, бӀаьрг негӀар тухуш барам, уьш берриш хӀаллакбаг болуш волуш вай Дала Ӏаламна дӀагойтина, цул собаре верг воцийла. ХӀунда цунна тӀаьхьадаза дезаш долу дела вай собаре хиларца, къинтӀера бовлуш хиларца, цатам бинчунна дика болх беш хиларца, цатам бинчуьнга Деле воьхуш хиларца, тӀаккха и берриге а балхаш, элча, Ӏалайхиссалам, цунна тӀаьхьавазар ду иза. Дала Къуръан чохь дукха боху цуьнга хьо къинтӀера волуш хилахь, бидӀа олуш бохуша, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу тайпана цара бале а лаьцна, оцу бала хьегарца Дала амру а дина, Маккара юхабала а хьоьгуш, Мадинате дӀа а вахана. ТӀаккха оцу халачу новкъахь иштта хала дӀавахана вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, бӀаьрган негӀар тӀетухучу барамехьа, тӀаккха заман барам оццул болуш болу, ша хьалагӀаьттина хилла болуш болу мотт шел баллалц, ялсамани чуьра буракъ а ялийна, оцу буракъ царна Байтул-Мукъаддасе а вигина, оцу Байтул-Мукъаддасера ворхӀ стигал а хадийна, Ӏарш а хадийна, тӀаккха Сидратул-Мунтахьа а хадийна, даккхий Ӏаламаташ а гойтина, баккхий белхаш гойтина хилла вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша Ӏиллина хилла болуш болу мотт шел баллалц, и юхавалийна хилла волуш волу Дела. Цунна хало а ца еш, иза Маккара Мадинате дӀакхачо ницкъ болуш воллушехь, хӀетте а вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо дӀагойтина-кх. ТӀаккха мисал дӀагойтина-кх цо хало лар, Делан дуьхьа хало лар, Делан дуьхьа ахь хьоьгуш долу къа хьо собаре хилар. ТӀаккха Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, доккхачу мисаллин да ву-кх иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату, оцу тайпана бала хьоьгуш Мадинате а вахана, цул тӀаьхьа гӀазоташ а даьхьна, тӀемаш а бина, вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, юха Макке чу вогӀучу хенахь, юха Макке чу вогӀучу хенахь, и Макка юха хьа а яьккхина, цунна дог додина хилла болуш болу керста нах байина а, гӀалгбина а, ийман чу вогӀуш верг ийман чу а веана, тӀаккха уьш боха а бина, и Макка хьа а яьккхина, Макке чу вогӀучу хенахь, муха веана техьа вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Макке чу? Вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша тӀевехаш хилла болуш болу дин, ша тӀевехаш хилла болуш болу дин, цунна тӀаьхьа дӀа а хьоьжуш, аркъал а сецча, куралла еш ца веана иза Макке чу. Вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Макке чу вогӀучу хенахь, дукха чӀогӀа Дала хьаставелла волуш, охьатаьӀна волуш, иштта корта охьабахана а болуш, цуьнан маж, цунна хьалха йолуш йолуш нуьйр тӀе ма хьекхалора, оццул чӀогӀа охьатаьӀнера иза. Оццул чӀогӀа Дала хьаставелла, оццул чӀогӀа хазачу гӀиллакхаца, оккхул боккха толам баьккхина шахь, оццул чӀогӀа хьаставелла, охьатаьӀна веана-кх вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, сийлахь йолуш Макке чу. Цо элира ша чу веача: «لا عيش إلا عيش الآخرة». Вахар ма дац эхарт вахар доцург. ТӀаккха маьӀна хӀун дара техьа аьлча, вай ойла ян езаш дерг, вай сутара хила дезаш дерг, тӀаккха вай куралла мегар дац шуна, вай эггара чӀогӀа вай тӀаьхьадевлла, вай лаха дезаш дерг эхарт ду шуна боху маьӀна дара цуьнан. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха Дала боху вайга кхаъ боккхуш: بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم. Баккъала веа-кх шуна, пайхамар веа-кх шуна шун догӀмех. ТӀаккха керста нахе шух веа олучу хенахь, Дала шун догӀмех веа ца олу цхьаннахь Къуръан чохь. Шух веа олу цигахь тайпа бен билгал ца деш, къам бен билгал ца деш, царна юкъахь херо гойтуш. Амма бусулба нахе боху-кх Дала, хьажахьа оцу балхе, Дала мел чӀогӀа дика дина вайна: «لقد جاءكم رسول من أنفسكم». Элча веа-кх шуна шун догӀмех. Оццул ийман диллина болуш болчу нахана уллехь ву-кх вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шун догӀмех веа-кх бохуша, оцу тайпана вайга боккхуш берг мел боккха а бу Дала Къуръан чохь. «لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم». ТӀаккха шун дезаш долуш долу хӀума шена тӀехь деза а долуш, ткъа шун лууш долуш долу хӀума шена тӀехь деза а долуш. «حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم», шун тӀехь сутара волуш, дика дерг шуьга дайта лууш, вон дерг шуьга ца дайта лууш, тӀаккха къинхетаме чӀогӀа волуш, къа чӀогӀа хеташ а волуш, оцу тайпана Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, веа-кх шуна боху Дала. Вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, боккха а бу вайна иза. Дала къинхетам бина вайх цуьнан умматах вай кхолларна. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, веза хилла волчу Дала цунна тӀаьхьадазар лойла вайна, цунна хаза хилла долу гӀиллакхаш, цунна нахаца кӀеда-мерза хилар, цунна магар дӀайолуш йолуш йолчу нийсачу хазачу Ӏанарах иймане богӀуш хилла нах, цунна тӀе а хьовсий иймане богӀуш хилла нах, цунна Ӏанаре ладугӀий иймане богӀуш хилла нах, тӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна леларе хьожий иймане богӀуш хилла нах. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнгахь долуш долу, гулдина хилла долуш долу гӀиллакхаш цхьа гӀиллакх юкъера хьа а оьций. Иштта оцу тайпана иймане богӀуш хилла-кх нах. Эххар Элча, Ӏалайхиссалам, дуьнен чу дӀакхелхачу хенахь цунна багардаьлла хилла долуш долу ши дош. Ӏела Дала юьхь сий лойла цунна, цунна тӀе а таьӀна ладуьйгӀира ша, ши дош хезира шена олу цо: «Уммати, хӀай сан уммат, уммати, хӀай сан уммат», аьлла, ши дош хезира шена. Шен уммат доьхуш дуьнен чу дӀавахана иза, кхана къематдийнахь уммат доьхуш дуьнен хьалахӀоттур волуш ву иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу Дела хӀора молла кхайкхинчул тӀаьхьа, оцу Делан Ӏарш бухахь Василат бохуш хестаме хилла йолуш йолу, Дала цунна лур ю аьлла чӀагӀвайна хилла йолуш йолу меттиг, хӀора молха хайхинчул тӀаьхьа вай Деле цунна йоьхуш йолу и меттиг, оцу метте а вахана, цхьана а халкъ Ӏаламан ца хезна хилла болуш болу хастамаш бийр бу цо, цунна даг тӀера маттийн буха а буьйлуш. Оцу хастамаш барца Деле хьасталур ву иза: «ХӀай везан Дела, ахьа-м со хьайн хьабиби Мухьаммаду ма баьхнера, хьайна со дукха везаш ву ма баьхнера, тахана хьуна ша дукха везар мичахь ду техьа, везан Дела? Везан Дела, сан умматах къастар ма лалур дац соьга, везан Дела», — бохуша, Деле кхойкхур ву иза. Дала вухаверзахьа сужудера, аьлла, сужудера юха а верза, ахь дехнарг хьуна делла ву-кх ша. ШапаӀат неӀ дӀайилли-кх ша. Хьан керахула дӀайилли-кх ша. ШапаӀат да ву-кх хьо, доккхачу шапаӀат да ву-кх хьо аьлла. Цу дийнахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, доккхачу шапаӀат да а вина, тӀаккха да вина волуш ву иза, цу дийнахь и неӀ дӀа а еллайтина, тӀаккха кхин дӀа болуш болу, цул тӀаьхьа и неӀ дӀайиллинчул тӀаьхьа пайхамарш, Делан малайкаш, Делан эвлаяаш, шайн ийман тола а тоьлла, шайн диканаш тола а тоьлла, тӀаккха диканаш совдевлла хилла болчу бусалба нахана тӀекхаччалц Дала шапаӀатан пурба деллачул шапаӀат деш, и доккха беркат вай пайхамар бахьана долуш, Ӏалайхиссалату вассалам, кхана къематдийнахь дӀахӀуттур долуш ду. Веза хилла волчу Дала цуьнан шапаӀат хьанал дойла вайна, кхана къематдийнахь цуьнан байракх бухахь Дала гулдойла вай. والحمد لله رب العالمين. صلى الله.